Kalau dibungkus macam buah pe jadinya. Okay. Jadi sebenarnya kalau kita tahu sebenarnya apa kita masuk ke dalam dan gulung dia. Gulung digulung harus sebenarnya. So semalam ujian kita itu secure because laki-laki we are during that time GPS. Kita jangan pakai apa-apa. Sekarang ini masih okey pas luar belakang, berbaju, mau sudah pakai ihram, naked, nyong putih. Kain di atas untuk lutut sebelah atas kaki. Ini pun macam-macam versinya. So yang selalu dipakai kurang oleh orang dulu, orang ajar dulu, masukkannya satu di kemari dan ini bisa bayar ke atas dan ujungnya dimasukkan kembali. Tetapi dilarang pakai ipin. Ipin ke jarum untuk penyemat supaya menghindar terhadap kain yang terkubur. Okay? Walaupun cara ini akan memungkinkan jatuh kadang-kadang. Dari sisi seperti ini. Kalau bangun kurasi tekan bukannya kurasi. Ya, itu salah satu daripadanya. Oke, sebelum itu saya akan contohkan dulu yang berisi samping itu. Atau yang pertama tadi di ujungnya sama-sama kan. Yang kedua, ambil tinggalkan separuh sedikit dalam jarak sekaki kah. Oke, di ujungnya tu. Ini diberikan yang lebihan ini lipat ke dalam dan semuanya. Ini masih smart lah, smart. Dan pun ini pun okey juga. Okay. Dan kalau kita kan mau secure pakai telpingan. Pakai telpingan. Tidak salah. Pasal pakai telpingan tu tidak dikira sebagai pakaian yang berjaya. Tapi kalau percaya tuan, betul tu ujung-ujung isi tu dari kira. Itu yang pertama, yang kedua, yang ketiga, nanti kita besi sikit, dikapitkan ke ujung ketiak, sudah tu diijas, tarik mesinnya ni, ijas, ini ujungnya ni, pastikan di ujung pada kita ni. Kita persoalan ini kapit gulung dia. Okey, dapat. So demikian boleh tarik bawah ni. Okey. Now yang di atas. Tadi pertama sudah biasa. Ini yang kedua. Biarkan sama panjangnya. Okey, sama panjangnya. Satu kemari, satu kemari. Ini dah akan gugur. Sebab ucapan kita tidak gugur, kayak tidak. Tidak terlipit. Okey. Bila dalam awal, kan sebelah kiri mesti buka. Kanan. Kanan mesti buka. Loh, coba di sini. Habis awal masukkan balik sembahyang. Jadinya ini lebih secure daripada tadi position cuma sekarang. Okey? Kalau sekarang cuba sekarang tadi berbahasa 15 minutes sekarang sebelum acara berakhir. Mod praktikal cara pakai dan ihram. Okey. Okey, lelaki dua helai kain putih yang tak berjahit. Kain putih itu mestinya putih sunat memakai kain berwarna putih bagi lelaki. Kalau kita jenisnya suka warna-warni, bercorak-corak, tidak masalah. Kanya ulung.
Dok oleh pesan dengan harus bisik sana, jadi lupa kena bangkak kena bayar. Selain pakai pinggang dan selain pakai pinggang, selendang di badan. Bini-bini pakaian ihramnya any type of pakaian kita. Apa kita boleh pakai? Yang afdal macam laki-laki warna putih. Kita boleh pakai syarqiyah. Kita boleh pakai nilofa. Kita boleh pakai apa lagi ni? Siti Nurhaliza, apalah sebenar-benar brand-brand Siti waktu. Pakailah. Dan jadi masalah. Yang penting labuh pas, renggang dan menutup aurat. Okey? Cuma yang afdal katanya itu ni. Kain telekung yang kita pakai untuk sembahyang. Itulah pakaian yang lebih afdal kita kenakan sewaktu hendak berihram. Cara pakai seperti kain telekung atau tudung selaput atau kain yang biasa yang tutup aurat. Okey, saya katakan sudah cerita. Namun cara kita berihram berhati katanya bisa tak mandi dulu sebelum kita dulu. Kita di hotel di bilik mandi kita dulu. Lawan ghusla sunnah lil ihram bi ta'ala. Saya kata pada bahasa Arabnya tu sebenarnya saja. Dalam hati saya mandi sunnah ihram kerana Allah Ta'ala. Terangkat satu pada sunnah service kita. Okey? Lepas mandi pakai sabun lah, sabun bersimpu berhapat tu, pakai tonik sana tonik sini, simpu sana simpu sini, sabun sana sabun sini, everywhere. Bersihkan dia. Mana brand-brand kita suka pakai dia waktu tu. Okey? Habis mandi, usai ni sisir rambut lawa, bini sanggul rambut tak bisa kau cang kayak apa kayak. Yang penting biar dikemas. Menghias semua. Menghias muka. Muka. Okay. Kamu mentacap muka tu, tacap dia. Jangan jual pun berlebihan. Dan ada orang melihat cerita lalu orang bosan tu. Kalau capai ada pelang tu berlebihan. Betul suruh orang ni. Pergi pada ke apa yang mudah ke dia ni. Jangan tak. Laki-laki jarang betul kalau bibi ni. Dia buat upaya-upaya. Sana je tak bawa bika-bika kita perbaikan tu. Sampai segala parus-parus yang komplit. Jadi yang satu jangan pakai. Pas suruh dia satu berwudu, kita kena berwudu. Lalu pakai ihram kita tu. Laki-laki pakai ihram dia tu. Okey. Kemudian lepas pakai kain ihram, perform sembahyang sunat ihram 2 rakaat. Saja sembahyang sunat ihram 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Baca 2 rakaat sembahyang itu lepas Fatihah, qul ya kafirun rakaat pertama, qul huwallahu rakaat kedua. Ataupun kita hanya apa doa ina'taina. Baca rakaat pertama ina'taina, rakaat kedua qul Allah. Apa-apanya qul Allah tu imam. Baca qul rakaat pertama, qul Allah rakaat kedua. Aku dapat doa tu qul Allah tu Ustaz. Aku yang apa Rabbana atina ya. Baca Rabbana atina tu. Quran tu. Quran tu. Aku yang apa lawan surah Yasin tu imam. Bangga melanggar Yasin. Boleh dapat pahala sudah. Ya sayangku atau batal atau barazah. Pasal dan Rasul lain dalam sembahyang kita ni. Okey. Habis sembahyang kita menuju ke tempat miqat. So bis kita sekarang daripada Madinah yang akan umrah. Sama umrah package biasa ataupun package haji, kita akan dibawa daripada kota Madinah menuju ke Mekah. Dan tempat di masjid sekarang adalah Abian Ali atau digelar sebagai Beda Ali. Di sana pesanggian selepas tadi sembahyang sunat tahiyatul masjid di sana. Suatu kali suruh balik ke bas atau naik ke kalau naik anu apa kita pergi dah singgah tu. Tapi kalau tak kita mesti kita bagi package pakai bas
So, istudang akan selalunya membawa kita singgah ke Masjid Abyad Ali. Dalam masjid, jangan pasang dia dulu. Jangan pasang dia dulu. Sudah dipaskan. Mudah-mudah kita akan bersuara untuk mengkait kita, membimbing kita untuk pasang niat ihram umrah. Nawaitul umrah wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Saya kerjakan, saya berihram aku. Saya kerjakan umrah dan aku ihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Okey. Selepas kita meniat ihram umrah, mulut kita sudah terkatup dan akan hanya digunakan untuk membaca-baca sahaja. Jangan tak banyak punya yang berbeda lagi. Duduk di bas, duduk di tren itu, lazimkan baca talbiyah dibaca sepanjang dari kursus sebelum ini. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bini-bini kotor sikit suaranya. Jangan lapang-lapang nyari-nyari. Laki-laki kuatkan suara. Okey, dia boleh kata labbaik Allahumma labbaik. Laki bini labbaik Allahumma labbaik, labbaik bang. Jangan tu orang aku yang suara kita pula bang. Pasal niat itu ini suaranya aurat. Okey, pada kita. Okey. Jadi bila sudah orang landung, motornya pun tertidur dan yang melidin pun tidur, kita mesti jaga pasal boring, takut pasal nepas atau trenan ni. Bis kita pun pula suara-suara. Labbaik Allahumma labbaik. Kemudian rasa kemudian orang lihat itu bertalbiyah sebab kita tak payahlah. Kalau kita nak tidur, boring, kita baca talbiyah sendiri. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata. Ulang saya ada sampai banyak. Sunat sahaja, okey? Sampai ke Makkah mengerjakan rukun umrah. Rukun umrah ada 4 sahaja, iaitu tawaf, sa'i, bercukur, tertib. Tertib itu memang orang mesti in order. Macam dia wudu, muka dulu, tangan, kepala, batis. Tidak boleh disuap suka-suka 3 kali. Pasal aku tak urutan tanya. The same thing dengan umrah. Niat, tawaf, sa'i, kemudian finish. Okey? Ini macam tadi sudah kita fahamnya, lebih ulang balik. Tapi kalau sikit maknanya seperti biasa nak doa, hamba-Mu datang banyak panggilan-Mu. Ya Allah, hamba-Mu datang banyak panggilan-Mu. Hamba-Mu datang banyak panggilan-Mu, Tuhan yang tidak ada sekutu bagi-Mu. Sesungguhnya segala puji nikmat dan segala kekuasaan adalah milik-Mu. Tiada sekutu bagi-Mu. Dan satu riwayat, kadang-kadang ada dalam satu riwayat hadis Nabi berkatakannya Allah Ta'ala membalasi. Kalau orang tu orang yang jahat, dia tidak baik, kau tidak dijemput di sini. Dia takut benda tu dilakukan tadi. Sebab tu kadang-kadang tadi fahami tuan, macam pelubat tadi dia perhimpunan. Apa tu? Tempat rambut jambut Rasulullah ni. Ustaz apa dia? Khazanah. Ada seorang ni, walaupun daftar saya ikut. Kali itu sudah berjalan, dibatalkannya. Dia kawan jadi jahat. Kau wanita. Bukan manusia pilihan Rasulullah pada kau jumpa ke dia. Kau jemput kau jadinya. Bermana kau tu boleh jadi. Baru kita jadi umat dari Muhammad yang berbandar kepada dia. Berubah terus semuanya. Yang kita kau macam semua tu. Biarnya. Anak-anak makalnya kalau tentu dia mau ikutnya. Dapat kepilih orang lainnya. Kurang kalau seorang orang kafir dia. Yang tadi kau ada bandar dia jadi masuknya. Okey, teruskan. Betulan ke Makkah. Sepanjang ihram umrah, wajiblah atas bakal haji menjaga diri dari melakukan perkara-perkara pantang larang berihram. Datang ke Makkah, bakal haji akan diwarnai ke hotel dulu, mengidam tempat kita, melihat setagal,
naik ke bawah segala lagis-lagis kita yang pergi paranak itu masuk ke dalam bilik masing-masing. Dan kita akan dimaklumkan oleh urusan haji ataupun putera-putera kita untuk berkumpul di lobi hotel untuk melakukan ibadah umrah kita yang pertama. Okay? So make sure timing is precious. Waktu adalah amat berharga sangat. Jangan kata ni buat kamu macam di Brunei, dan menang sendiri. Besok menunggu. Aku besok menunggu dia, aku orang menunggu dia aku. Jangan macam tu. Sana tu kata ni teamwork. Semua memerlukan perhatian dan komitmen yang gitu dan tepat. Jangan pasal kata ni orang lain akan terlilit. Makanya penting kata ni online, ikut jadual yang ditetapkan. Kalau kata mereka turun pukul 1 pagi, jangan terlajak. Datang daripada Madinah, datang ke hotel pukul 10 malam, catakan. Limpah, tertidur. Setlah alam. Kalau bini itu dia sana pengingau, ayah kau set alam. Bini lelaki pun cepat tu, kalau dia pengingau, yang set alam dia bangun. So make sure kita tepati pukul 1 kita tidur ke lobi, set jam waktu pukul 12.30 ke, pukul 12 ke. Kalau kita tidur sekejap, silakan, boleh. Dipastikan kita turun ke lobi pada jam sebelum jam 1 agar kita boleh bergerak bersama-sama bawa burung-burung yang tadi. Apatah lagi bagi orang yang fresh yang bandar-bandar baru datang ke sana yang masih blank tentang macam mana environment, macam mana usul Masjidil Haram dan sebagainya. Bagi sudah pro, kalau sendiri silakan. Tapi bagi maklum kepada pegawai haji ataupun mutan bis kita bahawa bis kita akan buat sendiri-sendiri. Jangan sampai bis kita kalau ucap kata di bilik, kena tunggu berjam-jam di bawah oleh kawan-kawan yang lain. Akhirnya yang lain pun terlilit. Sudah orang menunggu balik daripada pintu pas hotel datang, dari balik datang. Habis lupa tu berarti ya Allah. Tidak bayangkanlah macam mana rasa orang menunggu sendiri waktu. So make sure kalau kamu sendiri silakan, tidak masalah. Tapi pastikan bagi maklum pihak yang mengurus kita agar tidak yang lain dan tertunggu-tunggu ke dalam kita. Doa ketika masuk ke tanah haram Mekah. Ini doanya ni, kita dosa gagal-gagal pasal apa akan dibacakan oleh mutan kita selalunya yang menggait kita untuk membaca doa tersebut. Di mana doa tersebut berbunyi, Allahumma inna hadzal harama haramuk wal balada baladuk faharrimni 'alan nar wa aminni min 'adzabik yauma tab'atsu ibaduk. Jadi doa ni dia baris sana tu. Kita boleh Google doa ketika masuk ke tanah haram Mekah. Kalau kita belajar-belajarkan juga boleh, tidak masalah. Atau ada buku David sekarang kita supply di sana ada tulis bacaannya yang boleh dibaca waktu kita masuk tanah suci, tanah haram Mekah. Okey. Misalnya mutailah bagus kita kan untuk baca doa itu kita tahu menginginkan sekarang. Okey. Kemudian masuk ke dalam Masjidil Haram, kita akan dibidik oleh mutabis kita menghadap ke tempat sudut Yamani dan sudut Hajar Aswad seperti mana saya terangkan awal dari mutabis kita. Ini rukun Yamani, ini rukun Hajar Aswad. Mutabis kita akan masang niat sisiring jauh-jauh sikit menghadap ke arah dinding Kaabah. Sini rukun Yamani, sini rukun Hajar Aswad. Sunat waktu itu masang niat untuk tawaf umrah. Kita menipu, kita mengapa wadahnya. Tapi kita makan buah kita masang niat dan sebagian kita akan berjalan boleh bergarang. Sudah sikit itu sesuatu sebelah yang menara itu ada lampu hijaunya. Masang niat istilah Bismillahirrahmanirrahim. Kucur dan jalan terus ke hadapan. Jangan sibuk-sibuk ni. Okey? Tidak boleh lagi. Pasal apa? Baru sebelah kiri harus menghadap ke Kaabah.
The whole time ketika berada pusingan ikut diri Kaabah. Indah boleh tersesat macam mana? Macam dia berada kiblat. Dan sembahyang Allahu Akbar. Indah boleh orang keturun itu sebenarnya kadang-kadang orang betul juga ada kuali lah. Kita benda dia akulah contohnya. Bila bangun itu kadang semani. Itu nak. Kesana sudah dari bahunya. Batal sudah di belakangnya. Kalau dah tahu lebih salah. Tapi kalau yang macam tahu belajar sudah. Payah pada masa contohnya. Batal sudah. Pasal apa sudah? Lari bidang jadanya menghadap ke arah kiblat. Okey? Makanya kalau setawa pun sebab tujuh. Kini yang ini tidak boleh terpaling daripada Kaabah. Mesti terus menghadap ke arah Kaabah. Ke kiri ini. Okey? Pusingannya harus menghadap ke Kaabah sebelah kiri ini. Sebanyak 7 kali pusingan. First round, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Berarti. Okey? Mula-mulanya ini berdiri antara rukun Yamani dan hampir ke seluruh Hajar Aswad. Niat tawaf. Allahumma inni uridu tawaf baitikal haram fayasirhu li wa taqabbalhu minni sab'atan aswadin tawaf al-umrah lillahi ta'ala. Ya Allah, ya Tuhanku, aku hendak menjalankan tawaf melilit Baitullah yang haram 7 keliling tawaf umrah kerana Allah Ta'ala. Maka berilah kemudahan kepadaku dan berilah daripada aku. Ini lebih boleh mutai pada start awal-awalnya. Second time kalau kita boleh berhijab, ya boleh hijab untuk bersanian. Third time kita masih cakah ini, kita aku sendiri lagi silakan. Waktu itu kita boleh berniat, boleh tidak. Sekali saya katakan, niat ini tidak wajib dibaca kalau kita melakukan ibadah umrah atau ihram umrah ataupun ihram haji. Tetapi niat ini akan menjadi wajib bila kita tawaf itu kerana nazar. Bila tawaf itu kita tawaf sunat. Bila tawaf itu tawaf wada. Bila tawaf itu kita sebagai tawaf qudum. Ini mesti berniat. Pasal apa? Ia tidak termasuk dalam rukun tawaf haji ataupun umrah. Ia berasingan. Pada berasingan kita tahu sunat. Masa-masa Masjidil Haram kita saja cakap dan mau duduk diam. Orang semua sebentar ke masjid, kita jawab aku yang lebih afdal itu tawaf. Silakan, tapi pasal niat. Siapa buat tawaf sunat mengelilingi Baitullah yang haram 7 keliling, maka permudahkanlah aku ya Allah dan terimalah daripada aku. Itu istilahnya pasal yang senang untuk kita pahami. Ya Allah, aku hendak menjaga tawaf sunat mengelilingi Baitullah yang haram 7 keliling. Permudahkanlah dan terimalah daripada aku. Kalau payah muslimnya itu, ya Allah, aku akan nak tahu surat kerana Allah kerana dah cukup, niat sudah. Hanya itu sahaja. Bang cukup pada bang, kita pun bang, aku lagi dia. Kau tahu juga lupa, cukup dia lagi. Okey, yang jadi isu. Okey, teruskan. Okey, tawaf umrah. Mulalah berjalan ke pahala Hajar Aswad serta melakukan rukun Yamani. Maksudnya belakang itu macam mana? Macam mana? Ada punya mana sebenarnya? Kita ada belakang ikut yang mana? Okey, belakang je tidak. Okey? Atau usia belakang. Bukan macam mana belakang ni? Atau katam orang. Okey? Kemudian sampai sesetiba tadi dapat Hajar Aswad, tadi beristilam dan ucap tapak kata tadi Bismillahirrahmanirrahim walillahil hamd. Ucap. Jalan. Kemudian mengucapkan itu dan terus berjalan ke Kaabah dengan baca doa tawaf. Tawaf pertama, ini doanya. Dari Surah Aswad dan adalah menghijrah di tengah masjid yang letak sedekat dengan Hajar Aswad itu perkara permulaan tawaf. Sampai rukun Yamani, dari jalan sudah. Ini Makam Ibrahim, ini Ijin Ismail, pusing. Kecuali rukun Yamani.
dapat dikucuk. Sunat istilam, tapi dapat dikucuk tangan ke tali. Pada sudut Yamani. Dan lazim lepas dari jalan pasti sini, kita akan baca doa yang lazim dibaca oleh sembahyang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baca sampai tertumpu pada sudut jalan suat istilam. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil nasihat kita, jangan terlalu pusing badan. Kerana kata tadi takut tempat kita pusing itu belum sampai ke sudut hajar aswad yang badannya menyebabkan pusingan kita yang terlalu itu batal. Untuk menjadi terus belit, bisanya kita tekalkan, kita kirikan Ka'bah itu all the time. Datang sujud susukan, Bismillahirrahmanirrahim. Jalan. Bacalah doa tahap yang kedua. Setelah itu sampai ke sudut ibadi tadi, Rabbana baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Doa ini yang dari baca dari pusingan yang terpunya mari dengan dukun Hajaral Aswad. Jadi baca Rabbana itu tadi akan keep on repeating the same doa bila tadi menyacah ke tempat sudut Yamani menuju ke sudut Hajaral Aswad. Itu saya dibaca. Kemudian Tawaf umrah sampai saya tuju Hajar Aswad bertentangan dengannya sunat istilam dan mengucap tangan atau macam biasa. Dengan ini dikira satu pusingan sudah. Pastikan pusingan tertentu 7 kali dengan yakin dan dengan doa yang telah ditentukan. Saya itu we need to confirm. Kata mesti pastikan, yakin bahawa saya kata telah buat pusingan 7 kali pusingan pada Ka'bah yang kata ni jalan pusing-pusingnya tu. Indah boleh kurang, lebih tidak mengapa. Kurang jangan. Kalau kita sudah apa ikut ajaran suara kata kita, mana petunjuk siapa? Mantap, aku lupa bang. Ayat apa sudah? Boleh kita repeat satu lagi untuk menambah keyakinan. Orang lain sebenarnya kita akan pusing sekali. Masa kita mau confirm yang kita pusingan sudah 7 kali pusingan. Jangan ragu-ragu. Sama macam sembahyang juga. Sembahyang kadang-kadang mesti kita ada experience itu 3 kampus susul khalikah. Ambil 3, jangan 4. Okey, diundur satu rakaat. Tawaf pusingan kedua, pusingan ketiga, pusingan keempat, pusingan kelima, pusingan keenam, pusingan ketujuh. Malas baca doanya tu. Karena panjang cerita tadi rangkaiannya. Kita boleh baca sendiri. Soalannya, datuk pada baca tu imam. Aku ni datuk pada 10 gambar tu. Dari kami ke wanita datang 10 gambar. Bapakku kerajaannya dulu luar negeri. Kadang antar ke Scotland, kadang antar ke Australia, kadang antarku ke Rusia, kadang antarku ke mana ni ke Tajikistan, Switzerland. Anu negara-negara lupa yang jadi seluruh agama. Pasal-pasal kita tak perlu terus kahwin. Adik patah pun dah kena. Tiba-tiba kalau pada kaji lagi. Tidak tahu apa dibaca. Apa gayanya? Mengikut ucapan perlahan-lahan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. What? Jangan tersusah-susah habis kita. Kalau kita tak tahu apa dibaca, kita dah pandai membaca, kita dah terang mudah membaca, kita boleh baca apa saja kita tahu. Kita baca Rabbana banyak-banyak, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana atina. Sepanjang tahu kita baca Rabbana, well done. Ini kita apa juga kita baca tasbihannya.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Subhanallah walhamdulillah. Baca sepanjang tabassum. Panjangan tadi orang pandai baca lagi. Minta disekawat lagi. Kita baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekali lagi. Ngalir gue. Ada baca pilih dah. Ada. Apa? Allah. Ngaji aku terima weh. Hapus di bawah. Diam. Rugi. Diam. Ya kali seribu je. Still okay. Kerana bacaan itu sunnah. Sunnah. Maka jangan payahkan diri sendiri. Kalau rasa tak mampu, boleh diam. Makanya diam dari cuma kritik kalau guru menampak kulitnya sepatu, orang membuat question 30 soalan multiple choice. Teruskan. Lihat tak saya itu kita sudah hadir. Jadi A B C D kan tu jawapannya tu 1 2 3. Oh, betul. Kalau yang semua makanya mungkin akan tinggi. Kalau banyak tiga, aneh doktor, udah kan, fail lah. Atau punya boleh pas, tapi tempat duduknya memang di bawah. Kalau jadi bagi tinggi, yang akan dapat jawapan lebih baik daripada dia. Jadi lebih berhati. Kata baca banyak, Allah barangan dan ikhlas, tidak patut punya institusi Allah. Tapi kalau tadi cukup makan, kalau ala kadar istilahnya tadi cukup makan, Allah tak asal riba sudah cukup begitu. Boleh. Pasal dia bisa kebaikan Allah. Itu penting. Ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Dalam kata lain, tuan dan puan yang dirahmati Allah, kita ni boleh baca apa sahaja. Even berdoa. Ya Allah Tuhanku, ampuni dosaku ya Allah, rahmatilah hidupku ya Allah, panjangkan umurku ya Allah, murahkan rezekiku ya Allah, berilah anakku kesejahteraan ya Allah, jadikan anakku anak saleh dan salihah ya Allah, berilah keluargaku ya boleh kita baca macam-macam tu. Pasal dalam kapal ni ada spesifik doa yang mesti dibaca. Ini spesifik ayat yang dibaca. Kita hanya hafal surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ada sahabat Nabi cepat perangnya kan sampai ke komplek kepada Rasulullah. Rasulullah panggil, "Mengapa kau hanya mengimam dengan menggunakan surah Al-Ikhlas semata-mata? Tidak pakai surah lain?" Ya Allah, ya Rasulullah, aku amat mencintai surah Al-Ikhlas. Turun terus Jibril mengatakan bahwasanya Allah cinta kepadanya. Ya Allah. So di Brunei ada berlaku seorang imam di Brunei. Dia sebutan juga pada hari itu di mana tempatnya. Sampai juga ada komplain. Macam apa surah yang imam terbit untuk pengarahnya harus ada pengarah habis ditanyakannya. Qul Allah pada surahnya. Zuhur asar pakai isyak itu dibaca tidak. Rakaat pertama, rakaat kedua aku percayanya. So kata imannya, aku ikut sahabat Nabi Ustaznya. Aku mencintai surah Al-Ikhlas. Kalau siapa yang mencintai surah Al-Ikhlas, subhanallah, hidupnya akan confirm selamat di akhirat. Dan kalau saya baca surah Al-Ikhlas supaya mesti tak harap, aku tanya ke lagi. Dia banding berapa tadi? Terus apa yang ada itu aku sahaji. Siapa dah baca surah Ikhlas banyak panjang supaya itu atau pasal pahala juga aku memuji pencipta surah Ikhlas. Mampus tak aku itu kerasi oleh orang yang membaca sasat dia orang. Okey. Okey, terus sekarang pendek kata bacaan tawaf memang telah disediakan oleh ulama. Pertama ini bacaannya, kedua ini, tiga ini, empat sampai ketujuh pusingan. Memang ada. Siapa boleh bacanya? Silakan. Mudarris kita akan membacakan kita ini. Membawa kita membaca. Kita tahu ikut saja repeat after him saja.
Allahumma, kita kata Allahumma barik lana fima razaqtana. Kita makan ni. Okay? Semuanya yang akan pakai ibadah selesai dari tawaf, 7 kali pusingan seperti biasa kalau ada cerita dulu kan. Awal-awal kita akan berada hampir dengan Kaabah. Pusing kedua berjarak sedikit, pusing ketiga berjarak sedikit, 4 jauh sedikit, 5 jauh sedikit, 6, 7 makin jauh di mana? Kaabah. Sampai satu sudah jalan suatu kita akan beredar ke makam Ibrahim. Makam Ibrahim sini. Kita pun sembahyang. Jangan dapat sini, aku ke sini sembahyang. Habis kita terlanggar oleh orang. Ke belakang saya bilang, ke sini aku sembahyang. Allahu Akbar. Dalam space ini kita ambil tempat multazam. Dalam space di sini kita kali-kali menuju ke tempat Ijaz Ismail atau Ismail kita sampai sini. Allah. Boleh. Indah boleh kita berbuat sembahyanglah mana-mana selepas. Yang punya berat juga, yang berat apa yang berat keluar. Cing. Kira-kira magic tadi hilang terus. Okey, teruskan eh. Ini kan didapatnya dari Ijaz Ismail di bawah pancuran emas. Ini dapatnya sebayanglah mana-mana tempat yang kita dapat tempat space-nya. Peringatan waktu haji ini memang Masjidil Haram padat jemaah. Memang ramai. Apatah lagi berada di bawah sekalian tempat lantai serta selevel dengan Kaabah. Memang ramai masalah. Saya khususnya sudah tawaf dua rakaat kerana Allah Taala. Anda takbir biasa. Selanjutnya sembahyang di makam Ibrahim. Sama juga atau persembahyang beredar ke multazam. Cari angle multazam itu mana? Ada multazam yang sudah jaswad. Sini kita Kaabah, di sini tempat ini angle-nya untuk dia berdoa. Digelar sebagai multazam. Kita berdoa sini dicari jaslah. Yang tak pakai laser pointer. Sudah bangun lah. Ada payah. Kita bayangkan satu tempat antara pintu Kaabah dan sudah jaswad, sana kita berdoa, tempat mustajab. Indah berdoa tempat aku, jangan sampai sini. Kau saya baca, aku sini kau ya. Boleh kau dah, ini dari tamu. Jangan, okey? Mana rezeki tadi, sana pergi berada. Okey? Tak usah menyakiti orang lain. Orang tu banyak-banyak bang, dari tadi bang, pacak-pacak. Bacanya kuasa tu pun nampak Kaabah ni. Tak hujung habis pendatang tu. Patang pendatang, bacanya aja boleh. Cari orang lain. Jangan mencari pasal sana tu. Okey? Berdoa di dalam multazam dan sebagainya. Dan ataupun di mana-mana tempat kuasan, tempat Kaabah tu semua mustajab insya-Allah. Okey? Selepas tadi berdoa, selesai sembahyang sunat tawaf, selesai dari baca doa, ke belakang. Belakang tu ada disediakan tangki-tangki berisi air zam-zam ala kasam. Air zam-zam kita guna ke sana tu. Kerana kata Nabi-Nya, khairu ma'in ala wajhil ard ma'u zam-zam fihi ta'amul ta' wa shifa'us saqam. Sebaik air yang semoga bumi ialah air zam-zam. Padanya rasanya nyaman, enak dan penyembuh penyakit. Para saintis telah buat pengajian. Profesor daripada Tokyo, Jepun, dia telah membuat penyelidikan, membandingkan air-air yang suci di muka bumi ini kononnya. Termasuklah air di India, tempat mandi orang-orang Hindu. Karena ambil contoh airnya. Dan tak kurang juga kena ambil contoh air Zam-Zam. Apa yang beliau dapati, air yang ada datunya semua bidang bentuk ia punya molekulnya. Tapi bila berbentuk arah mikroskop tu siapa? Mikroskop ada sistem tu. Mikroskop strukturnya molekul air Zam-Zam tu very nice kristalnya. Dan ada unsur penyembuhan padanya.
Siapa sebenarnya ia yakin 100% Al-Zamul Zaman adalah the best water ever in this world. Apatah lagi air itu ada dibacakan Quran padanya. Kerana katanya air ini adalah hidup. Ia menangkap apa yang dicakapkan. Sebab itu bila minum, jangan korban berbeda. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh bilang saya. Maksud kata, minum air jangan korban macam-macam. Kalau sempat kurang kau, akhir di sini. Dari dalam satu pasal itu penuh berakal katanya. Mengucap keluar pun tidak. Tetapi ucap keluar itu sudah. Betul berbagai masalah juga. Kalau dia baca Quran, sebab tu setiap orang tadi dulu kan, kita waris poinnya. Mana tu? Ustaz, waris itu bagian kepada sama-sama. Kenapa? Bukan Ustaz itu pasal kalimah-kalimah yang bacanya. Ada keberkatannya yang akan masuk ke dalam Quran tadi dan tadi. Pasti penting. Baik. Ada doanya. Doa terkala minum air Zam-Zam. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'. Min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, sungguh kuat ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas dan penawar bagi segala penyakit, dan rahmatilah Tuhan dengan rahmat Tuhan yang maha mengasihani. Nak pandai Tuhan, nak pandai mengatur bahasa Jawa, nak wafal. Nanti tempat yang pada aku dari dia kencing manis, ada kolesterol, ada gabut, ada adik-adik itu, ada adik aku dan background itu semua. Kita boleh baca apa saja doa kita. Ini contoh. Tatkala kita duduk, peminum Zam-Zam, duduk bertengok macam mana. Ya? Ya Allah Tuhanku, dengan berkat Zam-Zam ini ya Allah, Engkau boleh dosa-dosaku ya Allah. Angkat segala penyakit yang sedang terjadi daripada bahasa ini ya Allah. Segala kencing manismu ya Allah, kolesterolku ya Allah, migrainku ya Allah, potku ya Allah. Ambillah balik semua sekalian ya Allah. Berilah aku semua menjadi anak yang kuat, membawanya sihat walafiat, lahir dan batin dengan berkat dan kemenangan ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Berselawat bercinta. Boleh kita bercakap. Okey. Selesai yang Zam-Zam, talan. Talan. Okey. Yang makul kalau untuk sampai selesai kita minum imam. Yang macam itulah. Ini pasal rasai pun ada yang Zam-Zam kita sediakan tu kalau kita sediakan untuk apa? Kali lihat. Dan mudah kali lihat sedang pasal saya pun sajuk. Baikun. Setelah saya meminum air Zam-Zam, berjalan pula ke Safa kerana dapat sa'i umrah. Rukun yang ketiga, niat tawaf sa'i. Sa'i bermula pada bukit Safa. Dan niat sa'i pun sunnah bagi mereka yang melakukan ibadah umrah dan haji. Apabila sampai ke Safa, naiklah ke atas bukit tersebut dan menghadap ke arah kiblat serta berdiri untuk melakukan sa'i umrah. Setelah ia berjalan dan berlari anak bagi laki-laki saja mulai dari bukit Safa hingga bukit Marwah. Berulang alik sebanyak 7 kali dan berakhir di bukit Marwah. Atau yang pertama sekiranya itu bercara ke nama atau bercara ke bukit Safa nama itu. Yang di bawah itu boleh berhenti ke arah atasnya itu adalah bukit Marwah. Bukit Safa tinggi dibandingkan bukit Marwah. Dia step macam bukit Safa. Sebablah Safa itu kata tutup pada waktu ini kerana memikirkan banyak kemalangan, kecederaan di kalangan para jemaah yang sampai naik ke atas. Ada yang gugur berguling,
ada tergelincir, ada tergelimpit. Jadinya kaya sore pun indah jauh pun dan berlaku ditutupnya. Ingat-ingat yang tadi dibenarkan naik sahaja. So kata naik ke atas bukitnya itu saja. Aneh-aneh tidak tahu. Sini ini, sini terikan. Jangan berniat cermin itu di karang. Tangkap sih kalau ibu sekarang. Lepas itu lain. Aku mau mengakses ke dalam dua. Yang ini cara bilang sudah. Cara bilang itu kan takut itu berbeda kan. Okey, di luar saya begini. Menghadap ke Kaabah, pasang niat sa'i. Aku lihat ni saya punya sa'i umrah. 7 kali ulang alik. Karena Allah Ta'ala. Kalau kita terdengar suara mautans kita, ataupun kita jauh kalau kita buat sendiri, boleh tahu sa'i saja kalau berjalan seperti kita, ada masalah. Okey? Ini gambar suasana orang sedang bersa'i. Waktu sa'i ini, laki-laki dan perempuan dengan ex-girlfriendnya boleh pegang tangan. Ex-girlfriend. Okey? Ex-girlfriend saja. Jangan bini orang lain pegang. Ex-girlfriend boleh. Ex-girlfriend itu bini kita lah. Jangan salah faham. Ex-girlfriend itu, bini itu. So, kan tadi pegang asal bini kita, boleh buat satu pasal kita waktu sa'i kita dibutuhkan daripada suci kepada atas. Tak antut kita kabarnya bayang sampai di bawah tak boleh kita sekarang sampai pisang nggak pernah bisa rendang tuh coba kalau kita paham baik bunyinya. Boleh pegang tangan sama bini kita pun boleh, silakan dengan manja-manjanya boleh. Yang sampai orang muntah kencing. Okey? Boleh buat itu, tidak salah. Masa tahu tidak boleh. Tahu jaga kudu masing-masing. Semada yang mana pun bini kita tu larang. Lain yang buat macam tu. Mau coba jangan. Marah dia. Tidak disuruh. Okey? Apa dia orang baru nikah? Ada ni amalan orang tu boleh masa ni. Orang bosan kan. Habis ini yang kahwin menikah, minta segerakan isi nikahnya. Untuk apa? Yang umrah juga dapat. Pasal daftarkan awak apa mengantar surat ini. Surat itu kan surat yang minta segerakan sijilnya. Muncul ke pendaftaran. Tuan-tuan, ini saya buat ini kan umrah ni. So yang minta sijil nikahnya awak siap. Dan awak kan insyaAllah. Jangan macam boleh aku dulu nikah, lalu siap layar ke Kedah. Layar ke Kedah, pilih siap. Malam tu di kapal kita pergi ke sana. Ada kartu, terus malam. Suruh ke pintu. Assalamualaikum tuan. Salam dengan bapa pengampu. Mengapa? Kami dia tempat puasa kalau apa puasa mereka. Pencegahan untuk maksiat. Kita sini semua siapa? Bini dulu. Apa kita? Ada kita punya buktinya. Lengkap. Sijil tak ada ni. Bejo waktu ada telefon. Jadi kalau berkorang ni. Kami kahwin. Bejo lepas. Kadang-kadang terpopong ya kalau kita pergi jalan pastikan dia ada telefon. Okey. Kalau umur macam ni tidak ada suspek lah. Jadi cuma di mall ada suspek no bila. Lepas kalau jadi ada kanan satu dua, ada muda usulnya kali ini. Dan itu tandanya apa ni? Okey, lupakan itu. Baik, atur keadaan sa'i. Ini niatnya. Allahumma inni uridu an as'a baina Safa wal Marwah 17 saat sa'yan umrah lillahi ta'ala. Saya ya Allah supaya aku mendapatkan sa'i antara Safa dan Marwah. 7 kali itu sa'i umrah karena Allah Ta'ala. Baik, seterusnya. Mengerjakan sa'i pertama.
menghadap ke kiblat, ke Kaabah. Bismillahirrahmanirrahim. Ucap macam biasa. Turun Bukit Safa menuju ke Bukit Marwah. Dari Safa, sana Marwah. Aku akan exercise lagi sekali. So turun, ini lampu hijau, aku akan lari-lari anak. Sini endap lampu hijau, aku berjalan balik biasa. Naik Bukit Marwah. Bismillahirrahmanirrahim. Turun baik daripada Bukit Marwah menuju Bukit Safa. Nampak lampu hijau, lari-lari ke anak. Habis lampu hijau berhenti, jalan macam biasa. Naik ke Bukit Safa. Silam lagi, jalan lagi. Begitulah seterusnya. Safa Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah, Safa Marwah Safa, Safa Marwah, Marwah Safa. Akhirnya di Bukit Marwah. Kita akhir di sini. Kalau sampai kembali, we need to be confirmed. That is pusingan yang ke-7. Karena bila sampai kembali ini, dia ada probability-nya. Probability-nya kurang daripada 7 pun boleh jadi, ataupun lebih. Okey? Especially kalau sudah sebagai pesawat tadi balik. Pusing sudah nilai. Kata, ya kau tu boleh kurang aku yang boleh tadi. Ayah aku dah fikir boleh pusing lagi balik. Bang, kita jom baca-baca. Aku baca tapi kau tu kurang panjang. Boleh jadi. Kamu boleh sudahnya. Jadi confirm ke sampai 7 kali. Kalau tadi kan sudah pernah dibaca, orang nanti mesti terkibir. Berapa lagi pusingkan sosial orang itu? Sudah jumpa, dia udah. Kamu tadi faham kan? Exercise kamu tu kan? Mengapa kan? Dia kira jalan kamu tu ada tu satu pusingan sudah. Kelapih. Balik tunai kau muslim. Jarak antara Safa Bukit Marwah ni more than 600 meters. More than 600 meters. Lumayan itu. Bagaimana? Katanya pulang kali mau 3 kilometer lebih dari punya perjalanan. Sebutlah fitness mesti ada. Dan mesti fit. Dan mesti cakap di dunia sudah. Dan sebelah tiba-tiba sisi datang untuk melakukan jalan-jalan jauh-jauh. Kalau berjalan ke Wahab, ambil pakai jauh sedikit. Jangan sedia dulu. Memacam kalau dapat metro kita tu pakai. Kali-kali kan sepatu juga. Cari pakai itu sedikit. Kalau sepatu jangan cari tapi ambil jauh sedikit. Kalau tidak pakai dengan tu, bukit kita pakai di bawah. Naik kapal. Kalau mau exercise sekarang ni hiking ceritakan, sport pasal ceritakan macam berjalan di sini jalan tempat tertentu atau ceritakan. Naik bukit apa sini. Apa? Naik sadar ceritakan. Hampir nama naik bukit dah 3 sekali sudah. Masa dulu trying to reduce badan lagi. Ini sukses. Belum terkenal dia ayam. Kawan, lampu juga kurus. Apa tidak? Pagi petang dan tanya dia pergi lampu. Makan pun ikut kalori. Berkira-kira makanannya. Macam ini makan pun dia berkira-kira kalori. Lantak harus semua sekali. Tinggal semua sekali. Macam mana kau kurus dia? Dia pergi siap baik. Okey? Baik. Bacaan pertama tu, sa'i pertama katanya. Sa'i ke-7. Sampai yang bertanam dengan berhijau, sunat bagi laki-laki berlari-lari anak macam saya contohkan dari sekitar. Dan bini-bini itu saya ikut. Tambah tu laki-laki jadi sprinter. Pelari pecut nombor 1 di Brunei. Waktu dapat macam yes, bini pun tak usahlah fikir bini cerita tu. Okey, bila sudah berhijau tu lari-lari anak lelaki-lelaki saya bini pun tak ada lagi macam tak usah cerita dengan bini tu. Lari-lari anak jalan kita jalan biasa saja. Laki-laki saya sudah lari-lari anak. Soalannya dia pun tak fokus. Mengajar buku juga. Tidak usah dipelajari. Lagu hijau tak? Jangan datang saya. Kita pun lari-lari. Tak boleh sudah. Kita mengangkat.
sunat saja. Okey? Mandi. Nama kita kita tu lagi bang, bisa ni. Ya Allah. Di antara punca waktunya sudah baca Rabbil firli warham wa'fu anhu wa takarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lamu ma la ta'lam innaka antallahul a'azzul akram. Ini pun cerita kalian sudah tahu. Di antara kisah ini ada yang terbaca kita. Ada sudah pisah-pisah sudah. Ada sikit pantis lah, ada sikit tubik lah, ada sikit tuhut lah sudah, sakit belakang dah sudah, pun macam-macam. So jangan dipaksakan. Kalau dia tidak baca pun tidak mengapa. Sunat saja baca doa ini. Okey, sunat. Kemudian doa selepas lampu hijau menuju ke marwah, menaikkan naik pidato. Rabbana najjina minan nar salimina aibin farihina mustabshirina ma'a ibadika salihin. Baca sekali lagi saya katakan, tidak pandai baca, tidak tahu baca, tidak kita baca, tidak masalah. Si putranya diam-diam kalau menikmati orang tempat saya tu, silakan, ada masalah. Kita diam sepanjang saya itu tidak masalah. Tapi maksudnya kualitinya membezalah. 10 orang kita baca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Dah sudah cukup. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tasbih itu kecil-kecilan tu. Ringan ni pun tapi berat pada timbangan. Mizan tekanan di akhirat. Baca banyak-banyak saya baca boleh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca la ilaha pun boleh. Kita pakai selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asqil zalimina bil zalimin wa akhrijna min baini salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pasal sana kami sedang tu pelampunan macam-macam bacaan. Tahu-tahu kalau negara-negara yang tertentu, Indonesia, Turki, bisa suka baca dari bulan surau. Kadang-kadang kata dia baca itu tegang pun dia suara-suara kadang-kadang baca itu. Kalau banyak boleh selunya. Kalau apa mau baca, bunyi dengar bising, hilang bacaan pun. Yang dihafal apa lagi? Yang dibaca untuk terbaca itu. Ganggu baca masih. Satu bila pernikahan orang pun mesti pun minta silent, complete silent. Kalau putera bunyi kadang-kadang menangis kau, kadang-kadang bising kau, apa kira pasang-pasangnya lagi bising berapa? Dewan ini pun masih hijau, masih berapa? Kita kena betul-betul. Bapak ini aku yang terlanggar, berbangan dia terlanggar. Aku terlanggar, memang tinggi. Sebab kalau pernikahan orang, tunggu diam. Sudah, sudah. Pangsi tetap setuju. Ada punya. Kalau kelihatan, selagi bising atau kalau sebelum pindah, dia bising apa punya banyak. Bagus. Dia semua terasa. Okey. Baik. Sa'i kedua naik ke bukit Marwah, turun ke kisah menuju ke bukit Safa balik beristilah seperti masa yang tentukan di sini kan. Menghadap kiblat, silam sejauh, turun dari bukit Marwah menuju ke bukit Safa. Datang ke Safa, istilah lagi, turun menuju ke bukit Marwah. Dari bukit Marwah, istilah lagi, turun ke bukit Safa. Di bukit Safa sampai, istilah lagi, yang kelima ke bukit Marwah. Balik ke bukit Safa, yang keenam, yang ketujuh ke bukit Marwah. Doa sa'i kedua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ilaiham.
لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله الواحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل ادعوني أستجب لكم. دعوناك ربنا فاغفر لنا كما أمرتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربك فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Atau saya yang kedua, kita kata batu. Hamba baca perliwat sudah. Apa yang sekitar? Jadinya kalau di sini ada mampu, bacalah benda-benda lain. Ini baca ini pada mengapa? Okay. Next, saya kedua, saya ketiga, tiga seterusnya sampai yang ke 7. Keempat, ini doanya. Ini saya keempat, kelima. Doanya saya keenam. Ini ya. Ketujuh. Dari saya anak macam biasa dalam doanya. Dan selesai saya naik ke atas bukit Marwah. Bila mendaki bukit Marwah itunya, larikan saudara ini untuk bertahlul. Itu bergunting atau bercukur. Okey? Bergunting ataupun bercukur. Di mana kita boleh bercukur atau bergunting di tempat yang sama di Bukit Marwah, ataupun boleh kita keluar daripada Bukit Marwah itu mencari tempat hobi. Apa banyak? Apa tu kalau cuti rambut dia banyak orang sebut dia orang sini. Barber. Selalu apa workshop. Salon bini-bini tu. Salon bini-bini. Okey. Carilah tempat gadai-gadai untuk membilang pahalanya. Kerana berapa helai yang rambutnya kurang lebih laki-laki, itulah dosa yang tergugur juga katanya. Kalau kita yang putih 3 lambar nanti bisa kita gugur juga banyak. Bini-bini yang pandai-pandai. Bang, kita syok dengan kudul bang, pasal pakai kita. Apa ni? Macam mana ni? Boleh kudul juga. Yang lakinya, orang saya koi. Membalik yang untuk penyurung. So, bawa kalau kudul bang. Okey. Bini kita digelakkan lah. Digelakkan. Gunting saya sikit dah. Okey. Gunting saya di ujung sikit. Kalau panjang, hampir tarik gunting. Jangan juga 20 kali gunting, 10 kali umrah, boleh gunting sudah balik bulan. Mama orang mau suka jumpa kali dah. Boleh pun tahlul mak. Luar dah gunting macam mana pun gunting kan. Mantap lah lihat gunting pada bagus umrah gunting sini. Patut pada panjang ada butak. Berhenti ke belai yang belum jadinya. Laki-laki sun afdal bergundul. Kalau siapa kata saya rambutnya tu lain cerita. Tapi kalau ini sedang bingung macam mana ni, berambut pun okey, dan berambut pun okey. Hantam, pakar mundur. Tapi sudah orang besar-besar ni pandai dia juga ada saya pilih anak-anak tu. Bah pintar tu Tuhan. Yang kalau apa ni kan, insaf kalian ada hati menyembahkan kehidupannya tu. Itu keriput sudah. Okey. Ya kalau kita pun dalam tu bahukannya apa? Bila kita putus